Dus nos ta pasa pa nan partnernan di coalicion, bo ta wak Raiz. Si nos cuminsa cu e lider di Raiz, wak, mi ke bisa un oportunidad unico ta tin despues di eleccion 2021 pa realmente cambia e sistema. Si Raiz a sikiera sinta cu Marisol of Marisol cu mi, bo ta tin un oportunidad pa realmente cambia e sistema. Loke nos a wak ta un sed pa poder, tanto di MEP y Raiz a bay mee. Dus ora nos wak Minister Arends, nos ta wak un persona cu of ta bay wordo categorisa como un di e peor lidernan politico den historia di Aruba, of un persona cu kisas durante screening algo a bin dilanti, cu Evelyn a tapa p'e, dus Evelyn tin algo riba dje y eynan e ta sigui e rumbo. Dus nos ta bay spera movecion eynan. Nan a perde mitad di nan candidatonan. Ora nos ta wak Minister Wever, nos ta wak un persona cu mi mi ta duna su, mi ta reconoce cu como bestuurder e ta un e ta competente, pero el a haci hopi fayo di huzgamento, sea di no sinta cu nos of di con el a forma e gobierno. Pues al final nos tin un gobierno, Raad van Advies a recomenda shete minister, nos tin ocho minister. Ocho minister, mep a bay un minister mas. Raiz a sinta ku dos minister, dus e sed pa poder ta teribel, i espesialmente mirando ku nan tin ménos voto ku oposishon. Mi mester bisa si den e último reunion ku Evelyn a medio insinuá na parlamento ku no tin friends and family na Aruba. Anto en e momento ei mi ta kere henter parlamento, inkluyendo e señora Wever-Croes, a wak parlamentario Kamperveen bolter den su stul. Pasobra mi ta kere esei ta ta un stap di mas. Pero ainda nos ta wardando e aktua, e no a aktua riba LNG, e no a aktua riba esaki. Parlamentaria Misha Raymond, amiga di mi, nos ta wak respaldo, nan a primintí respaldo placa, placa no a producí. Dus, m'a bisa mi coleganan di Raiz recientemente den Parlamento, ey, tin tres bunita stoel banda di nos, entre fraccion di Accion 21 y fraccion di mas, tin tres bunita stoel comodo. Nan ta sinta otro banda awor aki ta guli nan integridad, cada biaha nan mester vota voor pa un ley cu nan sa cu no ta den interes nacional of pa kontra un moshon, por ehèmpel ta tin un moshon di desaprobashon di e deal di Eagle LNG, Misha i Kamperveen a vota kontra, huntu ku nan koleganan di mep. Dus nos ta wak e pais bayendo den mal direkshon, nos ta wak korupshon struktural i nos ta wak esnan eligí pa defendé pueblo, pa para gobièrnu, ta bezig ta fix nan mes. I den kaso di Raiz mi no sa kiko nan ta wantando ainda. Mi ta kere ora bo ta analisá e situashon. Otro aña sèptèmber ta dos aña di di gobernashon. Despues di dos aña ya bo no por tumba gobièrnu mas. Dus ta entre awor ku sèptèmber ta nan último oportunidat di purba skapa nan mes. Último enkuesta ku ta tin na ougùstus ainda Raiz ta tin mas o ménos un asiento. Bo wak. Ya, dus bo wak Minister Wever su komportashon, bo ta pensa, ok, e ta purban di keda bon ku tur hende, so òf e ta sali di politika, e ta purban di hasi esei limpi, òf por ta e ta sali fe Raiz. Sin Minister Wever, Raiz no ta hala un asiento. Dus, mi ta kere ta, esaki ta un gobièrnu di gañadó, manera mi a bisa, pa nan bai vosiferá ku kos ta stabil, ta tira stòf den wowo di pueblo. Realmente e situashon aktual ta kiko ku ta, ménos stabil.